Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр тытӑмӗн йӗркисене пурнӑҫлама ҫемьесемпе ансатрах. Аннесен кунӗ умӗн «Спартак» стадионра спорт уявӗ иртрӗ. 120-е яхӑн ҫын пухнӑ ӑмӑртура чи пултаруллисене ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр паллӑсем парса чысларӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекса ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратни питех те пӗлтерӗшлӗ. Вӑл уйрӑмах ҫамрӑксен ӳт-пӳ ҫирӗплӗхне аталантарма тата вӗсен сывлӑхне тивӗҫлӗ шайра тытса пыма пулӑшать. Аслисем вара хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе ачисене спортпа тата та ҫывӑхлатаҫҫӗ. Кашни кун ирсерен зарядка тӑватпӑр, питӗ туслӑ. Каҫхине чупма тухатпӑр, ирхине вара растяжка тӑватпӑр. Спорт уявӗнче 120-е яхӑн ҫемье, ку вӑл 360 ытла хутшӑнакан, 6 спорт тӗсӗпе ӑмӑртрӗҫ. Ҫапла вырӑнтан тӑрса тайӑлассинче, тӑршшӗне сикессинче, выртса кӗлетке ҫӗклессинче, чупассинче хӑйсен вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Ӑмӑртакансем хусканусене мӗнле пурнӑҫланине инструкторсем сӑнаса тӑчӗҫ. Чылай ашшӗ-амӑшӗ ГТО мӗнне лайӑх пӗлеҫҫӗ, кирлӗ япала тесе шутлаҫҫӗ. Пуҫласа вара кун пек ӑмӑртӑва 6 ҫулти ачасем те хутшӑнчӗҫ.